Ingon din sa verse 11 naman, yours, O Lord, is the greatness, the power, the glory, and the victory, and the majesty. Everything in the heavens and on earth is yours, O Lord, and this is your kingdom. We adore you as the one who is over all things. Hallelujah! Amen. Sa verse 12, wealth and honor came from you alone, for you rule over everything. Power and might are in your hand, and at your discretion, people are made great and given strength. Ang Diyos na tanan. Dili na nato sila paglaom, ang Diyos na itong paglaom. Amen. Sa Cebuano, niya, mahuman na kita ang pagka. Ingon si Dere, pareho magbasa, lagi kasing-kasing. Imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan, imo ang tanan nga anan sa langit ug sa yuta. Ingon man ang ingarian ug labaw ikaw sa tanan. Amen! Gikan kanimo ang bahandi ug dungog. Hari ka sa tanan ug ana kanimo ang tanang gahom. Kusog ug makahatag ka gahom, kusog sa tanan. Hallelujah, amen. Ang Diyos